Ken Henrion bizin step down apre tou seki nou'nn trouve yer. Nou pe koz enn dimoun ki dan enn pos de responsabilite dan Prime Minister's Office, ki la, dapre tou seki inn etale o gran zour dan lapres, demontre enn sertenn masinasion, enn sertenn modus operandi. Nou pa bliye ki an 2017, kan mo refiz pret serman kom minis le 23 zanvie 2017, dan sa kabine ministeryel de Pravind Jugnauth la, e mo explike kouma inn fer enn Premie Minis leve depi lor so sez ale. Anmemtan, mo ti explik ou ki ete lakwizinn e kouma zot pou akapar tou bann institision de Leta e kouma pe met enn sistem mafie ki zordi, apre 5 an, mo krwar tou Morisien, bann zournalis, biensir, me lapopilasion an zeneral, zot tou inn trouv sa fonksionnman la. La, seki nou pe trouve zordi, li koumadir, seki mo ti dir ou an 2017, azordi, ou pe trouv li an 2022, me se enn zafer ki arive an 2018. E ou trouv sa fonksionnman ki ti ena an 2018 la, kouma enn dimoun dan PMO kapav pe travay pou fer enn masinasion, pou fer enn prezidan de la Repiblik ale. Ankor enn fwa, se enn lot ka de haute trahison. Se enn lot traizon kont Leta. Parski pa bliye, laprezidans, se the head of state. Mo pa pe vinn defann Madam Fakim lor so bann aksion ek bann zafer ki'nn etale dan zournal an term Platinum Card, Planet Earth Institute, et cetera. Sa, se a li de vini explik so zafer. Me seki nou pe trouve, le fonksionnman dan Prime Minister's Office, dan konseye di Premie Minis. Alor, ninport ki dimoun, mo pou dir ou zordi, antan ki avoka, ninport ki dimoun ki gagn enn problem koumsa, ki'nn leve dan so travay, ki arive? Ou dime, ou pe travay dan radio, ou pe travay dan lapres, ou al fer enn zafer ki pa korek dan tel manier, toutswit ou pou sispann, vre manti? Tou dimoun dan so travay, kan li pou fer enn zafer koumsa, li pou sispann. La, isi, ou pe gagn enn dimoun ki zot met li chairman de Airport Holdings Limited. Li ena 14 konpagni ki tom anba li. Li mem, li kontrol tou. Li kontrol avion, li kontrol laeropor, atol, li kontrol duty free, li kontrol jet prive, li kontrol elikopter, ziska konpagni ki aste lesans pou avion, li kontrol sa osi. Li pe asiz kouma chairman de Airport Holdings Limited. Mazinn sa lanpriz ki ena lor tou seki apel kote laviasion e laeropor Air Mauritius. Anplis de sa, ki enn anomali extraordiner, mo bizin dir ou, an seki konsern Ken Henrion, li asiz kouma board member de Air Mauritius osi. Ou poz ou lakestion. Ou pe asiz dan board Air Mauritius, kouma enn board member, pran desizion dan konsey dadministrasion, apre ou mem ou asiz dan holding company la, lao, ki kontrol sa 14 konpagni la, ikonpri Air Mauritius, e lao ou pran desizion kouma chairman de Airport Holdings. Dan ki pei, dan ki sistem de gouvernans ou kapav ena enn zafer osi flagran ke sa, an term enn konfli e osi manipilasion de desizion o sin de konsey dadministrasion, ke se swa Airport Holdings Limited oubien mem dan le board de Air Mauritius? Zordi, kan ou trouv sa dimoun la inn involve dan ekrir let anonim, pe montre ou so lekritir lor la, ena rapor grafolog, e dan le bi pou fer enn prezidan ale. Parski ou ena prosedir pou sa. Ou kone, nou ena enn zafer dan lalwa, e la mo adres mwa tou bann Morisien, Morisienn pou konpran bien ki nou bizin kone nou konstitision ki dir nou lalwa siprem. Mem pou fer enn prezidan ale, ou ena enn prosedir dapre nou lalwa siprem. Nou bizin al dapre seki nou apel the rule of law. Si napa, nou vinn enn leta vwayou. Si napa, nou vinn enn leta kot tou dimoun kapav fer seki anvi. Isi, nou pe trouve nou, koumadir, dan bann pir diktatir, kot ena manipilasion de bann dimoun o pouvwar, pou fer bann lezot dimoun dan bann pos konstitisionel ale, par fer let anonim, par avoye, par al dir sa dan parlman, avoy sa l'ICAC, fer l'ICAC fer lanket. Me koumsa ki enn pei fonksione, se sa lazestion de Leta? Eski se sa fason ki gouvern enn pei? Eski enn Premie Minis eli par lepep, li kapav toler bann zafer koumsa dan so prop lekip, dan so prop lakwizinn, dan so prop fonksionnman? E li donn sa kalite pos de responsabilite la a sa kalite dimoun la. Kone enn Premie Minis, li bizin konpran zafer. Dimoun pe get li. Mo kone li, li dir, "Atann nou gete, atann nou gete." Me non, ki to pa atann nou gete? Dimoun pe get twa toulezour. Tou to desizion scrutinized. Tou to aksion monitored par le peuple. Et tu es le représentant du peuple. Tu as été voté Premier ministre pour servir le peuple. Zordi kan ariv enn zafer koumsa, to bizin montre to valer, to prinsip, to bizin montre to gouvernman pou ki li stand for, to bizin montre sa ti zanfan morisien la, ki vedir kan enn dimoun fer enn akt koumsa, ki so reperkision, ki so ramifikasion, ki so konsekans. Me si to montre ki ena enn tolerans pou sa bann zafer la, be to pe avoy move signal o pli zenn Morisien ki zordi pe grandi e li pe rod konpran ki vedir ladiferans ant le bien e le mal, sime drwat, sime traver. Me se sa ki Premie Minis la bizin konpran. Li pena okenn opsion, me d'azir kont so konseye dalor, ki li'nn donn enn gran pos pou okip avion, okip laeropor, e ki zordi pe trouve pe manigans bann zafer, pe fer bann let anonim, et cetera, et cetera. Li oblize azir. Pou kisannla dir sa, Pravind Jugnauth? Non, me li pa asiz dan PMO pou li vinn lanser d'alert ou lanser de flam. Li travay kouma advisor kan pe pey li pou sa travay ki li fer la. Ki alert li pe al lanse lor Prezidan de la Repiblik, ou pe dir mwa? Mo pa trouv sa ditou, mwa. De lot kote, mo trouve ki ena enn masinasion, sa se sir. Me tou seki mo pe dir ou, li pa vinn exoner lefet ke Madam Fakim ena bann zafer ki limem bizin reponn. Mo pa pe vinn defann ki ke se swa. Mo pe vinn zis dir ou koumsa ki enn dimoun dan biro Premie Minis pa kapav fer let anonim ki et servi par le Premie Minis apre, piblikman e o Parlman, pou fer enn Prezidan de la Repiblik dekerpir. Aster petet ki ti ena enn presion lor mouvman liberater de Ivan Collendavelloo osi, hein, mo pa kapav avantir mwa lor la. Me petet, ou kone, se bann ze politik ki kapav pe deroule.